Arambai Tengolna Mukesh Konguli Bahokre, Hokiba March Taratarutagi Mayumdagi, Tokibadagi ngasi fauba mafam khangdana mangkraba, Kaisampa Laimazam Lekaidagi Luangte Mukeshpu, Fangnanaba Tongan Tongan Mafam Chingda Arambai Tengolgi Thomi Singna, Ngarang Tiba Humbagi Tabak Chatakre. Ngarang Arambai Tengolgi Unit 28 Amadi, Unit 1 gi Thomi Single Loinana Imung Manungi Miyoi Sing Punna, Tiba Humbagi Tabak Chataki, Adubu Fangbangam Kide Amaromda, Miyoi bagi minungchi yenglaga tekta kaidana thadok piro haina Mukesh ki apokba Luangthem Gyanendra Das na phongduragli. Relief camp chingda sangda from lauduna lairiba inmate singi phibam Supreme Court ki judge chingna Yungsinkhre. Numit nini ki khongchata Supreme Court ki judge mangana saba awang bathaki team ama ngasi Imphal gi Bir Tikenderjit International Airport ta thunglakibaga loinana relief camp chingda sangda from lauduna lairiba inmate singi phibam judge sing achina hakthengna na Yungsinkhre National Legal Services Authority Nalcha gi executive chairman oibata natana Supreme Court ki judge su oriba BR Gabaina Lusingkiba team aduna Imphal gi airport ta tunglabaga High Court of Manipur ki Justice D. Krishna Kumar, Chief Secretary P.K. Singha, DGP Rajiv Singha, Madi, Atay Makok Thongba Official Kayana Airport Manungda Makoy Butaram na Oki. Ngasi Tunglakiba Supreme Court ki Just Mangagi team aduna, Justice B.R. Gabay Yauna Justice Bikram Nath, M.M. Chundres, K.B. Biswarnath Amadi, Justice N. Kotesor Yauraki, Adubo Khongchat Achida Justice Surya Kanta di Yaurakidre, Imphal gi International Airport da ngaihak leiramlaba matungda team asina Churchandpur tamna helicopter da chatki. Tungda team aduna Churchandpur gi Tuibongda leiriba headquarter 27 sector Assam Rifles ta thungki. Tungda Churchandpur gi Tuibongda pangthokpa legal services camp, health camp, legal and clinic amadi relief camp ki polam ching yenthokpa gi thoramda saruk yakhibaga loinana Tungda team asina Churchandpur gi mini secretariat su chatki. Ngasi gi Churchandpur gi khongchat aduda Justice and Kotesor di khongchat aduda yaukide aduma putim asina Moirang College da hangliba relief camp ta yengsinnaba lakpada di mahak su saruk yagani hairi. Masagi lofam da Kuki Singna yungsilakpa flag ki photo namluba lawmi ama police na fajilure. Masagi lofam da Kuki Singna yungsilakpa flag ki photo namluba lawmi ama Kuki Singi Kulkaya Naksina Changsili Haibagi Maralda, Police ki lok up da ngaihak thamlaba matung imung manunggi miyoi singda sinakre. Police ta ki phangba pawda, Thaudo Asinga si ayu Imphal West District ki Sengmai Police Station ki manung channa, Kurkul Sabal Laikai maningda thokibani, Lawmi adugi maming Ngangbam Ranjit Elias Tomba, Hinimpu Humdoi Apokpa, Anjit Tom Singh Kawi, Kurkul Sabal Laikai dagini mahaki lawfam adu, Kurkul Sabal Laikai maning amasong, Kuki Kul, Eri Pokpi, Chanfaiga Tainabada Laibani, Mahaki Lawfam Adu Mamang Sahidagi Kuki Singna, Tractor Sinaduna, Koidok Lamlaga Law Uba Haukibani Haidi. Adubu Mahak Masagi Lawfam Adu Kuki Singna Makogi Flag Yungsile Haiba Pau Tabadagi, Apapata Kandadana ngasi Ayupung Tara Makairom Taba Matamda, Mobile phone dagi photo kapnaba changsilubani, Kuki Singna Yungsilamba Flag Sing Adu photo kaplingai Mahakpu CRPF na Fabani Aduga. Yangkai Tare Suba Mountain Division ki personnel singda sinarakpani. Yangkai Tare Suba Mountain Division na amu Sengmai Police Station da puraglaga sinarakpani. Mahang na matwai chak na namluba photo sing adudi 57 Mountain Division ki personnel sing na delete tawki hairi. Ngangbam Ranjit ngaihak Police Station ki logap ta thamlaba matung imung manunggi miyoi singda sinakibani hairi. Churchandpur da numidang pung manga dagi naha sing mayum dagi mapan thokhandaba atoba village lansinduna changbagi athingba thamkhre. Churchandpur da thokliba irang asina maram oiraga charangnaba phibam asi laksinduna mahausagi phibam da hanjilangnabagi matangda DC Churchandpur na luchingduna tongan ba village chief amadi village authority ga punna faminaduna wafam kaya khanabaga loinana paikhalakadaba thabak thoram singi matangda wari sanakre. Wari sanaba duda numidang pung manga dagi naha sing mayum dagi mapan thokhandaba amadi atoba village lansinduna changbagi athingbasu thamkhre. Wari sanaba adu Churchandpur gi Margata laiba ECT hall da ngasi nungtil fawba pangthokibani. Wari sanaba duda Yangtam Langka, Selmat, Jenhang Lamka amadi Rengkai gi Chief Sing Village Authority gi executive members sing amadi Manipur government ki maikai dagi DC Churchandpur, SP Churchandpur amadi Tuibong subdivision gi SDO saruk yaki hairi. Wari sanaba duda Churchandpur da hojik oiriba charangnaba asigi matangda kupna khanaki loinana Churchandpur amadi masigi akoiba mafam singda mahausagi phibamda
hanjilaknaba honabada nupisingna maru oina numidangi matamda lauriba thabak tauramsing adu makha tana chathanaba khanaki. Numidang wairang pung 5 dagi naha oibasingna yumdagi mapan thokhandana mayumda leihanbagi matangda wari sanaki. Nahasingna numidang wairang pung 5 gi matungda masa-masagi village manungda leigadabani amadi atopa village lansinduna changbagi athingba thamba haina ngasi wari sanaba aduda yaukiba village chief amadi village authority punna amata oina yanaki. Kangpokpi Poldang village dagi khulai kya fagatpa ngamkhre. Pelengchingi akoibada saramba bunker mari Mei Thadoktuna mangankre. Security force na tongan mafamchingda operation chathaduna khulai fagatpa amadi ain kaina saramba bunker sing sidoktuna Mei Thadoktuna manghanba leptana chathari. Ngarangsu Kangpokpi district ki New Kaitel Manbi police station na konba en Boldang village ta chathakiba operation da Kuki khulai paibasingna losinduna thalamba oigani haina chingnaba khulai kaya fagatpa ngamkhre hairi. Police na hai operation aduda 7.62 mm SLR ani, magazine ani, .22 gi pistol ama, magazine ama, improvised mortar pompi ama, country made 20, mechanism rifles ani, mortar bomb taruk 7.62 mm round nipan, Motorola handset ama fagat ki hairi. Amaromda police, CRPF, BSF ki apunba kangbu nasu ngarang Kangpokpi district ki Saparmaina police station gi manung chanba Pelengchingi akoibada chathakiba operation da chingsang adugi tongan mafamchingda Kuki Singna saramba bunker mari thugai khibaga loinana Mei Thadoktuna mangankre hairi. KCP gi lanmi ahum khulai kayaga konana fare. Ngarang security force ki kangbuna Manipur gi lal haulup ama oiriba KCP gi apunba lanmi ahum masa gi mayumdagi fagatpa ngangkibaga loinana lochinduna thanamba khulai kayasu fagatpa ngamle haina Manipur police ki PRO na thokpa chirol amana hairi. Chirol aduna hai ahan boina Lamdeng Thongkong Lamsang Ward number 2 dagi lup adugi lanmi Mutum Jackson Maitai chahi kun fagatki. Masigi matungda iroi semba mayai lekai dagi akoizam Sanjoy Singha chahi 18 amadi Phumlau Sifai dagi Nongthombam Gopen Singha chahi 58 su fagatki hairi. Faraba miyoi ahum asi wahang pawang chathabada makoina losinduna thanamba Insas rifle ama, magazine ama maru ahum, 9mm pistol ama, magazine ama maru ani, airgun ani, double rebel gun ama, lethot gun gi body part ama, Insas LMG gi magazine ama, SLR rifles magazine ama, LMG gi magazine ama, lethot shell ama, tear smoke shell ama fagatpa ngamki hairi. Farba miyoi sing adudagi fangkiba bolamsing aduga loinana Lamsang police station na khusinakre hairi. Thokdok aduga ikan kanadana lal haulup asigi atopa lanmi amasu Khurai Kongpal Sajor lekai dagi faki. Faraba miyoi adugi maming Ningthaujam Chalamba Singha chahi 19 kawi hairi. Mamangda fakiba miyoi ahum adusu mahaki makhada thabak tawbani hainasu khangba ngamle hairi. Car ani huranba miyoi ama fare. Tongan mafamsingdagi huralaga losinduna thanamba oigani haina chingnaba car ani Manipur police ki kangbuna chathakiba drive ta Thawal district ki Lilong police station na konba Usoipokpi area dagi ngarang fagatpa ngamle hairi. Pausin hai police na fagalaba car ani edudi angoba machugi Maruti Swift ZXI registration number ML04D1580 amadi green machugi Maruti Swift BXI registration number DWB02AF6824 ni hairi.